Me ntxhais Nkauj Nog, nws tsis muaj niam hlub nws es hnub no kuv los ua nws niam lawm mog es kuv yuav los hlub hlub nws, yuav tsis pub nws poob hlab, yuav tsis pub nws txog nws noj lawm mog es hnub no nws yuav tau noj tau hnav, muaj niam hlub nrog luag lawm na. Es kuv txhob tu siab lawm, hnub no ces kuv muaj niam lawm. Ua li os kuv niam, ntshai no ces kuv yeej muaj niam nrog luag lawm tiag li os. Siab heev os niam, uas kuv nrog luag muaj niam lawm os. Niam, yog hais tias koj hlub hlub kuv na, ces kuv yuav mloog koj lus thiab hos. Koj txiv ncab los kuv mus ncab, koj txiv nkhaus los kuv mus nkhaus xwb tiag niam. Yog mas me ntxhais, yus yog ib tug me ntxhais ces yuav tsum mloog lus li koj ces niam thiaj hlub os. Niam, koj tsis paub na, yog tias koj hlub kuv mas kuv yuav mloog koj lus thiab koj txiv ncab los kuv mus ncab li tus xub, yog koj txiv nkhaus los kuv mus nkhaus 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 li coj kev mus cab tom Nplog teb xwb tiag, koj puas paub mas niam? Los me ntxhais, yog li ces koj nco ntsoov koj cov lus na, koj mloog lus na, koj tsis txhob tawv hlo li na. Kuv hais dab tsi los koj tsum ua li kuv hais na. Kuv kom koj mus ncaj los koj tsum mus ncaj, kuv hais tias kom mus nkhaus los koj tsum tau mus nkhaus li ntag na me ntxhais na. Li mas niam, nyias nco nyias lus xwb mas. Li mas me ntxhais, koj yog ntxhais na, koj nco ntsoov na. Hnub twg koj tsis nco lus, koj cov lus ces ntuj npam koj ho, kuv yog niam lawm. Kuv yeej nco mas. Ob me ntxhais, es niam nqhis dej li os, wb tham tham pem tas no na niam qhov ncauj qhuav tag qa qhuav tag li. Mus qab qho dej tuaj rau niam haus me ntxhais. Tau kawg mas niam, es koj kom kuv mus nqa dej, koj yuav kom kuv mus ncaj los kuv mus nkhaus na? Ob me ntxhais, kom mus nqa dej ces ncaj sis mus nqa dej xwb mas, ua cas tseem yuav mus ncaj mus nkhaus thiab lauj? Ob niam, twb yog kuv mloog lus kuv thiaj noog koj seb kuv mus ncaj los mus nkhaus xwb os. Ob me ntxhais, yog li ces ncaj sis xwb me ntxhais. Ncaj sis mus nqa kiag me me, kuv mam mus nqa tuaj, mus ncaj sis xwb na. Luag hais tias nog tu qab tu twv, kuv twb tsis tu qab kuv twb tsis tu twv. Kuv daim tiab tshiab li tshiab, kuv lub tsho los tshiab li tshiab thiab, ntsej muag los twb tsis cev muag thiab. Zoo nkauj, kuv mas ntshe tseem zoo nkauj tshaj tus nog hauv dab neeg lawm thiab. Ntshe kuv yuav tau mus nrog luag kom pab nqaum ntua es thiaj li pom kuv tus dag sis na. Cov caum no khau li tag ntawd. Yog lawm, mus xwb. Sis na. Yus twb xav ntsib sis nab ces yus mus hais yus niam tso. Yog lawm, yus twb mloog lus, yus niam yeej kheev mus xwb. Mus hais kuv niam tso. Es kuv niam, es koj puas kheev kuv nrog luag mus nqaum paj nqaum ntua na? Me ntxhais, es koj puas tau cheb tsev mas? Cheb mas. Es koj tau pub qaib os? Pub mas. Es npua ne? Pub mas. Koj tau txiav zaub nyuj zaub twm os? Txiav mas. Es me ntxhais, koj tau kwv dej na? Kwv mas. Ua los me ntxhais, yog ces me ntxhais, kuv kheev koj mus kawg, tab sis mas koj es nim no khaws cov ntxhib no thiab cov txhuv no es khaws cov txhuv nyob cov txhuv, khaws cov ntxhib nyob cov ntxhib, koj khaws tag thaum twg ces koj mus koj, kuv tsis hais koj me ntxhais. Kuv kheev koj mus kawg, tab sis mas koj es nim no khaws cov ntxhib no thiab cov txhuv no es khaws cov txhuv nyob cov txhuv, khaws cov ntxhib nyob cov ntxhib, koj khaws tag thaum twg ces koj mus koj, kuv tsis hais koj me ntxhais. Ntau luaj, yuav cas khaws tag, tag twg kuv mam mus pom kuv tus sis nab. Kuv tub nkeeg tag mus no, yuav cas khaws tag. Yog ces kuv kawg plam kuv tus sis nab li os, khaws tag ces kuv tus sis nab mus tsev os. Lawm, nej saib seb, zoo no na, niam tshiab tej hauj lwm ua tso no tsis muaj hauj lwm li. Tab kuv ntse rau no, kuv yuav ua li cas? Kuv coj pub kiag qaib xwb. Yog lawm. Tau luag hais tias niam tshiab tsis hlub no muaj tiag. Nqa mus tso qaib khaws los niam tshiab twb muab qaib tua noj tag tsis tshuav ib tug qaib. Yog lawm, ntshe kuv tau coj mus ncig seb puas muaj leej twg tshuav qaib, muab pub leej twg cov qaib ntse uas kuv no siv lub maib no xwb. Lawv puas muaj qaib ne? Tsis pom ib tug qaib li. Tom no seb puas pom. Ib tug qaib nyob tod. Yuav pub tsis pub, pub tag lawm ces. Tuag lawm na, sim neej kuv tuag lawm na. Muam ko tes los rau. Yuav mus ntsib kuv tus sim na.